Пултарулӑх характеристикине хакласа тата ыйтав сӗнӳсене шута илсе пӗр саслӑн ҫапла йышӑну тӑвать Нестеренкас ячӗллӗ пӗрлӗх. 2021 ҫулшӑн Нестеренкас ячӗллӗ премие тата лауреат ятне ҫак уйрӑм ҫынна парас. Степанов Александр Иванович Пӑртта. Степанов Александр Иванович артист, драматург тата сӑвӑҫ. Тӑван театрта 70 ытла сӑнар калӑплама пултарнӑ, драматургире 12 пьеса ҫырса сцена ҫине кӑларнӑ тата 2021 ҫулта Хӗллехи юратуллӑ каҫсем ятпа повесть, калавсем, пьесӑсем пичетлесе кӑларнӑшӑн тивӗҫнӗ. Александр Иванович сӑмах Ман ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Шупашкарти Красноармейски районӗн ентешлӗхне, унта вӑй хуракан тус-юлташсене, Красноармейски салинче пурӑнакансене, Красноармейски район ял ӗҫченӗсене пурсӑра та пурсӑра та питӗ пысӑк тав. Ман ӗҫе ҫакӑн пек хак панӑшӑн, мана ҫакӑн пек чысланӑшӑн ҫав тери, ҫав тери питӗ пысӑк тав сире. Ҫавӑн пекех Нестеренкас ячӗллӗ литературӑпа искусство тата культура пӗрлӗхӗн чӑвашлӑха аталантарнӑшӑн «За развитие чувашской культуры» медалӗпе ҫак уйрӑм ҫынна чыслас. Чӑваш Республикинчи Красноармейски муниципаллӑ округӗн депутатсен пухӑвӗн депутатне, Алком строительство организацийӗн ертӳҫине, Шупашкарти Трак ен ентешлӗх ертӳҫине Алексей Николаевич Львова ҫуралнӑранпа 60 ҫул тултарнӑ май Трак енри культурӑпа искусствӑна аталантарас тӗлӗшпе тунӑ пуҫаруллӑ ӗҫсемшӗн Красноармейски ял тӑрӑхне илемпе хӑтлӑх кӗртес енӗпе тӑрӑшулӑх кӑтартнӑшӑн округ центрӗн чысне-сумне республикӑмӑр умӗнче тивӗҫлӗ шая ҫӗкленӗшӗн Чӑваш Республикин Красноармейски муниципаллӑ округӗнчи Нестеренкас ячӗллӗ культурӑпа искусство тата литература пӗрлӗхӗ чӑвашлӑха аталантарнӑшӑн «За развитие чувашской культуры» медальпе чыслама йышӑннӑ. Халь пирӗн Чӑваш Республикинчи Наци конгресӗн районти уйрӑмӗн пирӗн ертӳҫи Зинаида Петровна Михайлова салам сӑмахӗ илет тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем! Паян каҫӗ чӑннипех те тӗлӗнмелле ырӑ, илемлӗ, кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫак уява илемлетекенсем вӗсем Трак енӗн маттур ҫыннисем. Эпир яланах ҫавӑн пек калатпӑр. Трак ен паллӑ ҫынсемпе пуян тетпӗр. Паян эпир ҫакна тепӗр хут курса тӗлӗнетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн, пӑхӑр-ха, паянхи кун ҫакӑн пек Нестер Янкас премийӗн лауреатне илме тивӗҫлӗ пулнисем тата культурӑна, чӑвашлӑха аталантарнӑшӑн орден илме тивӗҫлӗ пулнӑ ҫын пирӗн умра тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсемпе мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Александр Ивановичӑн хайлавӗсене вуласа кӑмӑла уҫатпӑр, чуна пуянлататпӑр. Елена Юрьевна юррисене итлесе каллех кӑмӑла ҫӗклетпӗр. Алексей Николаевич пире вӑл Чӑваш наци конгресӗн Трак енри уйрӑмне яланах пулӑшса пырать. Ачасене парне парса хавхалантармалла-и е аслисене вӑл яланах пирӗнпе пӗрле. Сире ҫакӑн пек награда сумлӑ ят шыв илнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп хам ятпа та Чӑваш наци конгресӗн Красноармейскинчи уйрӑмӗн ячӗпе те малашне те сирӗн пултарулӑх тӑкӑнса тӑтӑр, малашне те юрӑсем шӑранса тӑччӑр, сӑввисем тухсах пыччӑр, пичетленччӗр, халӑха савӑнтарччӑр. Эсир Трак ен историне, Трак ен кун-ҫулне пуянлатакансем, малалла аталантаракансем. Сире тепӗр хут пысӑк тав пирӗнпе пулнӑшӑн, пире савӑнтарнӑшӑн питӗ пысӑк тав. Пӑхса ытармалла мар паллах Трак ен ҫыннисене. Ҫапла вӗт? Алӑ ҫупса ҫирӗплетер-ха. Малашне те вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑраскаллӑ кун-ҫул сунатпӑр. Чӑннипех те вӗсем маттурсем.